Hello, I welcome you, my lovely YouTube family. I welcome you to today's episode of some Ewe names and their appellation. Ago nɔvi toɖola kple nukpɔla medowoe zɔna o va yi nye YouTube ya ƒe la dzi eye nye ame si nukɔ sem nèle la nukɔ nye nye fo kɔdzo. Egbea míelé ŋku ɖe ahanonukɔ aɖewo kple ale si woƒoa wo ɖo. Eye nukɔ gbãtɔ si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agbemenya. Agbemenya. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agbemenya meyina tsieƒe o. Agbemenya meyina tsieƒe o. Ke nukɔ evelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agbenɔto. Agbenɔto. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agbenɔto megbea nyasese o alo agbenɔto megbea nyavɔsese o. Agbenɔto megbea nyavɔsese o. Eye nukɔ etɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agbitsa. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agbitsa metoa koliko o. Agbitsa metoa koliko o. Eye nukɔ enelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agbasa. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agbasa biasu. Nu le tɔme le fiafiam ke aleke gotatɔ anɔ? Agbasa biasu. Nu le tɔme fiafiam ke aleke gotatɔ anɔ? Eye nukɔ atɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agbalẽnyo. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agbalẽnyo maɖe. Ɖevia ɖe ku be yeɖe srɔ̃. Agbalẽnyo maɖe. Ɖevia ɖe ku be yeɖe srɔ̃. Eye nukɔ adelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agbavitɔ. Eye woƒoa nukɔ sia ɖo be agbavitɔ meɖua nyanya o. Eɖu nyanya agbadɔ. Agbavitɔ meɖua nyanya o. Eɖu nyanya agbadɔ. Ke nukɔ adrelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agboado. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agboado gado. Agbo si dona kuleawo koe gadona hotsuitɔwo hã. Agboado, agboado gado. Agbo si dona koleawo koe gadona hotsuitɔwo hã. Ke nukɔ enyilia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agbodemegbe. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agbodemegbe. Agbodemegbe. Ebe tasie aɖaŋu le. Agbodemegbe. Ebe tasie aɖaŋu le. Eye nukɔ asiekelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye agbolosu. Woƒoa nukɔ sia ɖo be agbolosu ebe yenɔ agbo me te kple agbo. Agbolosu ebe yenɔ agbo me te kple agbo. Eye nukɔ ewolia si nye nya mamlɛtɔ nu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe akpa dzia eyae nye ahiãga. Ahiãga. Woƒoa nukɔ sia ɖo be ahiãga metua xɔ o. Ahiãga metua xɔ o. Wò ŋutɔ wɔ dɔ nàtui. Ahiãga metua xɔ o. Wò ŋutɔ wɔ dɔ nàtui. Eye wogaƒoa nukɔ sia ɖo le mɔ bubu dzi be ahiãga meɖoa butu o. Ahiãga meɖoa butu o. Meɖe kuku na subscribe ɖe nye YouTube channel eye nama video ya kple ame geɖewo.